Ассаламу Ӏалайкум. Цхьа WhatsApp чухула лелаш волу цхьа ссылках лаьцна эр дара ас, цхьа ши дош сайн хууш дерг дац. Мелла а коротко ала уьш. И лохотрон ю шуна, лишний раз шайн хан а ма яйа цунна. Яра ю шуна и ссылка гуш ю шуна кхузга. Видео pw.win аьлла, просмотр платных видеороликов. ТӀаккха специально цунна проверка еш хӀиттина WhatsApp чухула дац, масийттанга уже шайга хьаьжжира со. И лохотрон ю шуна, цхьа а цу чухула ахча хьа а ца даккхало шуна. Цара за счёт иштта и кху сайт тӀе буьйлуш юха рефералаш кхойкху боху шаьш, и рассылка дӀасакхоьхьуьйтуш юха цаьрга хьожучун тӀе шаьш, наоборот, шайна ахча доккху цара, за счёт хьовш болу нахана тӀе видеороликашка хьовш болу нах бу YouTube чухула. Вайн разный кхузига. Телефонаш цхьацца, электроинструмент, телевизорш, иштта цхьацца разный бытовой, цхьацца разный инструменташ, церан рекламаш еш, церан обзораш еш, видеороликаш ю хӀокху чохь. Царна накрутка еш, шайна ахча доккху цара юха, тӀаккха цхьа бокъал кхунах теша а теш, цхьа вариант йолчаьргара юха нахера а доккху цара ахча. ХӀинца примерно проверка еш, минимум кху тӀехь вывести ялуш шайга 5000 рублей ду олу цара, тӀаккха 5000 рублей хьалдуьзнера ас, тӀаккха 5000 рублей хьалдуьзча, тӀетаьӀча рефералаш, 20 реферал вало веза олу, ахча тӀера хьадаккхархьама. А 20 реферал ас ца валина кхузига, 20 реферал валинарг ву, 20 реферал валина, хьо вывести дан гӀуьртича ахча, платёж находится в стадии обработки олий, короче, иштта дӀалаьтта иза. Кхин хьуна тӀедолуш а дац иза, баттахь, шина баттахь даттинарш бу, 40 000 кху тӀехь ахча гулйинарш шайн дагахь яра. Хьадер ду моьттуш, бокъал кхунах теша а теш. Юха шолгӀа кхара муха ахча доккху аьлча нахигара. Аса даже оккха ган хьажал тӀе тайна. Хьан рефералаш ца хилча, примерно бо 5000 хилча, цигахь за 900 ца, не знаю, точно даг ца догӀу, юха ца яккхало соьга, ас 32 реферал оьцуш санна тӀетаьӀнера, 1120 рублей яздина суна. Типа, рефералаш эцча, хӀинца 5022 рубля тӀера хьадаккхалур ду аьлла. Наха 10 000, 40 000 даьхнарш бу тӀаккха, 1000 рублей потерять дича, оккхул хьа ма даккхало олий, эха а лой, и рефералаш эца гӀерта. Чем цхьа кхойкхуш валлашчул а. Иштта а ахча доккху кхара. Нахера дац иштта а. Лохотрон ю шуна, тӀера ахча хьадаьккхина цхьа а вац шуна. Хила йиш йоцуш. Сильнейший лохотрон ю шуна. Эрна шайн хан а ма яй. Эрна и рассылкаш дӀаса а ма кхийса. Дала аьтто бойла.